Meeldib vaadata inimkeha liikumises ja seda nii laval, seda nii Viru Särul või seda nii nahaalselt kas või saunas või tähendab, inimkeha on niivõrd väljenduslik. Mait Tagu sündis 1951. aastal. Aastal 1969 lõpetas ta endise Tallinna esimese keskkooli, praeguse Gustav Adolfi gümnaasiumi, ning asus õppima Tartu Ülikooli Eesti filoloogia erialale. Huvi tantsu ja koreograafia vastu tõi ta juba aasta pärast tagasi pealinna ning viis hiljem ta edasistele õpingutele Leningradi, tänasesse Peterburgi. Päris õiget varieteed võib-olla ei olegi, aga ma arvan, et antud varietee ja Mait Tagu on võib-olla sellele žanrile kõige lähemad. Me igaüks nagu loome oma niisuguse liigutuste piiris, meil ei ole seda kooli, aga niisugune show vaim on Mait Tagul kindlasti väga tugev ja ma mõtlen, et ta tunnetab seda žanrit võib-olla meil vabariigis ainsana. Sa oled esimene, ma pean suurde plaani, teisi ei olegi. Ma ei tea üleüldse, et teine tuleb, eks? Minge tagasi. Ma ei tea, et keegi tuleb veel lavale, nii nagu elus. Mina tulin kohale, hakkan tegema, järsku näen, teine tädi tuleb. Mis pull see on? Me saame ainult tema emotsionaalsusega ainult saame lüüa. On ju, Mareni? On teinud teene Eesti rahvatantsu kultuuri arendamisele, sest tema tegi alguse rahvatantsu moderniseerimisele ning alguse poplugudele rahvatantsuseadete loomele. Suurema tuntuse osaliseks sai Agu aga pärast filmi Nukitsamees valmimist. Filmile tehtud koreograafia on pugenud Eesti rahva südamesse. Mis on kodu? Oli nimi ka Mait Tagu viimaseks jäänud noortetantsupeol. Mait Tagu puhul oli tegemist multitalendiga, kes astus ka ise julgelt lavale, olles silmapaistvalt oskuslik ning andekas. Ka Maidu pojast Märdist sai isa eeskujul koreograaf. 2011. aastal oli ta 11. noorte laulu- ja tantsupeo idee autor ning tantsupeo kunstiline juht ja pealavastaja. Samuti on ta Tallinna Tantsuakadeemia looja. Sinu isa Märt Tagu vaatab seda etendust pilvepiirilt. Kas sa püüdsid eilse peo jooksul mõelda, mida tema tahaks sulle öelda pärast selle peo korraldamist? Mõtlesin küll, et mis ta tahaks mulle öelda ja kuidas, et kas ta on muga rahul ja seda, et ma kogu aeg mõtled, keegi nagu istuks nagu õla peal, ja kogu aeg nagu, aga ta nagu ei julgeks väga kõva häälega öelda ka väga midagi. Tublid olid nii esimene, teine klass kui 3., 4. ja nii kõige suuremateni välja. Aitäh ilusa peo eest. Sina olid peo peremees ja perenaine. Kohtumiseni 5 aasta pärast. Hurraa Eesti tublile tantsijale! Mait Tagu hukkus 1. septembril 1998 Laagna teel autoõnnetuses. If you want to teach your